Mae sioe Martyn Geraint ar Losin hyd yn bantomime eitha traddodiadol, ond mae'n Gymreigedd iawn ar yr un pryd. Llawn hiwmor, canu, lliw, dawnsio, lot o chwerthin, a gobeithio, os yw'r gynulleidfa yn hapus, lot o ymateb hefyd. Mae yna ddigon o lwch hyd, mae yna Losin hyd, mae yna hyd a lledrith drwy'r sioe gyfan. Ond dwi'n meddwl beth sy'n arbennig am berfformio yn Canolfan y Mileniwm, neu unrhyw theatr, yw'r ffaith bod ni'n gallu gwneud pethau mewn theatr, dych chi'n gallu gwneud ar y teledu. Mae'n cymaint o blant wedi arfer nhw'n eistedd lawr yn gwylio sgrin. Be dwi eisiau gwneud yw dod ar hyd yna, enghraifft defnydd o leadau ultraviolet. A mae'r pethau yn ymddangos, ni wastad yn cael gan y plant, achos dyn nhw wedi gweld yn rhywbeth tebyg. Nhw wedi gweld cymaint o special effects ar ffilmiau, ond mae'n gweld yn fyw eto yn wahanol. A mae'n rhywbeth mae cute iawn, lle dwi'n troi mewn I byped bach. Humanette. Ond dwi'n mynd I ddisgrifio gormod o hwnna brach I ddod I fod y sioe. Oedd e'n fraint I gael cynnig I berfformio yng Canolfan y Mileniwm. Tro cynta, ac o'n I methu credu bod ni yma mewn ffordd. Ac dwi'n meddwl bod e'n rhywbeth sy'n falle'n cymryd amser i'r gynulleidfa wedi nabod be dwi'n neud, ond mae'n le hyfryd I berfformio, yn creu theatr allan o wagle yr western, ond mae'n ni mor agos at y gynulleidfa, yn ni mwyn yn gallu cyffwrdd, a dwi'n meddwl bod rhywbeth agos iawn I berfformio yma, ac yn I wrth y boddau, mae pawb mor hapus a serchus a proffesiynol yma. Gret fod nôl. Dwi'n ffodus iawn I gael cast cryf iawn yn y panto eleni. Falle un o'r enwau mwy o cyfarwydd yw Ieuan Rhys, ond fydd e'n ymddangos yn anghyfarwydd achos fe yw'r dyn. A mae'n neud yn wych mor belled wad y teg. Fyddwch chi wrth y bodd gyda Iei, neu Mami, fel mae'n cael ei nafod yn y panto. Hefyd, yn perfformio, mae yna hen wreigen gas Victoria Pew o Gaerdydd erbyn hyn. Elin Llwyd wedyn yw Gretel. Elin Llwyd oedd ar Bobl y Cwm am sbel, wrth gwrs. A wedyn Hansel ydy Geraint Hardy o Blan y Plant ar Esbrec. Felly gwynebau cyfarwydd iawn I bawb. Diolch llawer.